dibout, nou pou inplimant, e sa, mo donn enn konfirmasion azordi, enn garanti, ki pena kestion pou fer zigzag kouma inn abitie fer. Nou, nou mean business. Nou pou koumanse kouma nou pran, kouma gouvernman forme, a met an exekision sa 12 proze ki mo finn anonse yer. Nou pou tenir nou promes. Biensir, nou pou donn tou latansion pou li a lezot problem, kom par exanp lekonomi. Mo touzour dir, lekonomi, se kolonn vertebral. Tou leres depann de lekonomi. Answit, nou ena, par exanp, sekirite, law and order, tousala. Nou pou donn latansion ki bizin, me ena enn bann zafer nou pa pou kapav akonplir tou dan 3 mwa. Sa 12 la, mo dir, dan 3 mwa nou bizin akonplir, me anmemtan, nou latansion pou lezot osi. E tou leres pou dan nou program ki mo pa finn anonse yer. E nou pou inplimant. Nou pa fer kouma gouvernman azordi ki vinn promet enn pake zistwar zis pou gagn vot, gagn pouvwar. Apre, ou trouv trwa kar zame inn inplimant, trwa kar dimoun finn oubliye. E kan vini la, lavey eleksion, ou trouve enn bann inogirasion, enn bann zafer pe koumanse aster la. Tousala, se sinpleman lintansion, se bribe elektora. Zis pou gagn vot. Exkiz mwa lexpresion, zis pou kouyonn sa pep la. Me azordi, lepep, tou kler, nou ena enn pep intelizan, enn pep ki rezone, e lexanp la, nou finn ena li devan nou yer. Mwa, mo fer antier konfians dan lapopilasion e mo kone ki lamazorite pou soutenir nou. E mo pena de dout. Aster mo kapav dir li, mo pena de dout ki nou pe ranport laviktwar prosenn eleksion. Navin Ramgoolam pa finn anons dat eleksion yer. Boukou dimoun ti pe atann ki li pou fer. Me mwa, mo dir li, si mo kapav dir, mo donn li enn konsey. Mo kone li pa konsider mwa kom enn ami, me mo donn li enn konsey dami. Pli li fer eleksion la pli vit, pli li pou dan so lavantaz. Pli li pou tarde, pli li pou koule, pli dimoun pa pou ena enn sou pitie pou li. Li nek ena pou get lepase, lexanp so papa. So papa ti langi koumsa mem. Ale mem ziska dernie bout, lan dernie, finn balie konpletman, inn disparet. Pourtan, Sir Seewoosagur Ramgoolam ti ena enn listwar deryer li, ti fer boukou pou sa pei la. Malgre tou so bann dernie defo ki linn fer, dan ki sitiasion linn kit pei, me nou pa bliye bann kiksoz pozitif ki li ti fer pou lepei. Pou li, dimoun pa finn ena pitie. Me pou sannla, konpran li, papa la. Dimoun dir papa la osi ti ena boukou defo, me sannla, sannla la, li pena respe pou sa piblik morisien. Sannla la, li fer tou ouvertman. Li fis pa mal ek lopinion piblik. Me dimoun la, ankor mwin pa pou ena pitie pou li. Dimoun dir pou al dan karo kann, sannla la, mo pa kone kote pou ale. Alor, pou termine, mo dir ankor enn fwa, gran mersi a tou dimoun ki, d'une façon ou d'autre, inn donn nou enn koudme pou fer sa miting yer la enn gran sikse. Mintnan, mo ena plezir pas laparol kamarad Ayad. Zordi, parski mo ena enn kiksoz de personel ki pou obliz mwa kit lakonferans de pres inpe pli boner. Le mouvman liberater, dabor, felisit li pou le gran sikse ki finn ena yer. Mouvman liberater inn ariv mobiliz bann militan ki ziska tou resaman ti bann kamarad dan MMM, e nou finn gagn enn gran sikse de mobilizasion e mo bizin imediatman felisit tou mo bann kamarad du komite exekitif Mouvman Liberater ki, avek bien tigit mwayin e bien tigit lozistik, dan enn minimem de tan, inn kapav mobiliz sa kantite militan MMM pou vinn dan le miting a Vacoas. Lalians Lepep remersie zot pou zot soutien. Li kler ki mintnan vremem linite finn fer otour Lalians Lepep pou konbat sa proze infek ki pe montre nou de lot kote. Sir Anerood inn dir li, nou remark li osi ki bann kamarad dan MMM, zot body language trahir zot dezespwar. Li kler ki bann dirizan MMM inn realize azordi ki lalians de Clarisse House pou res enn alians de Clarisse House, enn lalians ant de dimoun, me okenn sinbioz dan lamas de zot bann followers. Alor ki kot nou, nou trouve ML, PMSD, MSM, tou ti melanze lor lestrad e dan lafoul pou fer sa linite ki dimoun atann de nou. Par kont, ML deplor sa ki mintnan tou dimoun apel lastasion infek, setadir la MPC. Sa kalite manipilasion la, la nou finn tom dan labim. Klerman, Kalikan inn fer tou pou remersie Ramgoolam di renouvelman de so kontra pou 3 an. Trwa kalot ki Ramgoolam ti donn li zour zot ti fer zot get together dan Hennessy Park, sa zour la mem inn anons renouvelman kontra Kalikan, e sa, yer, nou trouv le remersiman. Sa ki inportan osi, la MPC konsantre li lor Parti Travayis, lor Ramgoolam. E mo ti a kontan bien kone ki biro politik MMM pou dir lor de zot prosenn reynion. Se enn bwat de propagann pir ki sa ki nou gagne dan bann pei kot ena enn repiblik bananier. Se enn bwat de propagann parey kouma ti ena dan le Trwaziem Reich. Sa deziem repiblik la, se enn deziem Reich e non pa enn deziem repiblik ki zot pe ofer a lanasion. Lamanipilasion de limaz ki pran par bann kameramenn konsiansie e profesionel. Fode pa ki kan nou kritik la MPC, nou donn linpresion ki nou pe kritik bann profesionel de la MPC. Nou kone ki bann kameramenn e bann reporter inn fer enn exelan travay.